Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria. Anmgbian wase u nan na ase mkaanem ma dedoo ma nyian ka Reverend Father Philip Utile. Na se huan nen ving sha u se ungwa a na yô. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, msen mbu nyian ne, Lahadi u sha 19 ken ayange ase a gbilinii ne, mkaanem ma Aôndo ma zan hemen u umbur se, shi wan se kwagh, er se mba a kwagh môm shin tar ne, u se ta uwegh-evangeli sha mi ga. Kwagh lu môm u se ta uwegh-evangeli sha mi, ka u nôngon hanma shighe se mba zan hemen a tom u Yesu Kristu a wuese sha iker. Ken kwaghôron u sha uhar u orjiir Paulu a nger ken Mbagalatia, a pase kwagh ne wang, u gbe pe se ta uwegh-evangeli a mi, shi se mough iyol sha mi yô, ka u tôôn terankon u Yesu, shi u zan hemen hanma shighe, er se pase terankon na hen akuraior cii. U mlu u se lu, ityom i se lu eren, akaa a se fese se mba akaa a ior ve henen sha a vese cii, kwagh lu kwagh u hange hange yô, ku u eren tom u Yesu a ne se, u lu van a mgbe u he ken uma i seer man ken uma u anmgbianev asev mba nomso mba kasev, i lu kwagh u hange hange ye. Se cii, i yila se, i se tôô terankon u Yesu sha ayol a ase, se dondo sha a na. Ka sha ci ku eren nahan man se zua mhôônom man been ye. U zan hemen a tom u Yesu Kristu va shin tar ne lu eren ken ivangeli yase nyian, i orjighjigh Luka a zua mbahenen mbagenev, a tindi ve sha ci ku ve za hemen a tom u ve lu eren ne. Yesu Kristu nyian ne a tindi mbahenen uhar uhar, ka sha ci ku mbu lamen a ayol a ve, mbu wan kwagh ayol a ve, mbu lu support hen ayol a ve, sha er orgen nana vôr ken tom ne kpaa, orgen nana za hemen u taver nan ishima, sha ci u tom u Yesu Kristu a we ve sha iker ne, ve za hemen u eren tom ne a ishima i legh, man mkaanem man ne ne, man myom ne ma a samber ma a ii tar yô. Ken msen mbu nyian mbu ne ne, shi ka umbur se, ye ka Yesu ka a tsua or shi a tindi nan ye. Ken ayange ase hegen ne, ior kpishi mba tsuan ayol a ve, ior kpishi mba yilan ayol a ve u eren tom u Aôndo, u pasen mkaanem ma Aôndo, u nengen akaa a kpilighyol shin u keren uivande ken uma ve kua shi uma mba ior mba ve nenge i ve mba eren ve tom la. Yesu Kristu yilan, shi ken a yilan yô, a wôô ityom sha iker. Nyian ne, ka un iyol na a yile mbahenen mban ne ye. Yilan ve yô, shi a tindi ve er ve za. Tindin ve yô, a wa ve kwagh, a ôr ve akaa a gbe pe vea er, man tom ve ua za hange hange ua doo yô. Yesu Kristu ka una yilan se, una tindin se yô, ka a wa se kwagh, ka a kaa a vese kwagh u se gbenda u se kar, man se fatyô u eren tom na tsembelee a za iyol shio ga yô. Nyian ne, se kpishi, se tôô myil u Aôndo sha ci ku ayol a ase, a se pasen mkaanem ma Aôndo. Ior kpishi hingir uprofeti, ior kpishi hingir upastor, ior kpishi ve hingir ior mba Aôndo, ka or u Aôndo. Kpa se umbur nen, Yesu umbur se nyian. Ka Yesu Kristu ka a yila, ka Yesu Kristu ka a tsia, shi ka Yesu Kristu ka a tindi, shi a wa or ityom sha iker. A tindi mbahenen nav, a wa ve kwagh. A kaa er ve de tôôn ma kwagh môm sha er nana va vea nzughul sha gbenda ga yô, gadia ortom kuma injar na. Ve de tôôn asukunyar, shin akôva, shin angahar, shin ve de tôôn akondo, shin ve de tôôn inyaregh, shin ve de tôôn akaa kposo kposo a shin tar ne. Sha ashighe a hegen ne, ior kpishi ka ve wa akaa a ve, ka kwagh ne ki taver ior kpishi u eren tom u Aôndo, shi pasen mkaanem ma Aôndo sha mimi kpaa ye. Shi ka wea tôô shighe u pasen mkaanem ma Aôndo, hide pe u haa akaa a tar ne kera, u ver ishima sha ci u tom u Aôndo a woo sha iker la. Mbahenen mban ne gema tese se ikyav, ve dondo akaa a Yesu Kristu a we ve, i ve za ve za er la. Mba dondon akaa ne cii yô, ve hide, mba ember sha er diabolo a ungwa ikaan ve, shi a gbidye akaa a kasev iyol sha a ve, shighe u ve due ve lu eren tom ne yô. Shighe ne Aôndo ka una yila se yô, una wa se kwagh yô, ka se er tom ne tsembelee ka u doo, shi ka u a doon yô, se kpaa se hingir a haan zwa. Man se mba se lu zan hemen a tom ne yô, se mba eren sha ci u tartor u se cii se lu keren la. Ka nyi kwagh i gbe pe se hen ken adua wese u nyian ne? Se cii i yila se. Hanma or wese i yila nan. Sha batisema u se ngohol cii i yila se. I wa se tom sha iker, i se za hemen u pasen akaanem ma Aôndo, shi eren er Aôndo a we se kwagh sha mi la. Shi er se er sha ishima i Aôndo, shi se pasen akaanem nam sha mimi yô, ka se zua a injaa, ka se zua a haan zwa, ka se lu a iember ken a vese. Ior mba se lu pasen mkaanem ma Aôndo hen a ve ne kpaa, ka ve lu a iember, shi ka ve lu a haan zwa, shi ve nenge a myom u Aôndo ken uma vev kpaa. Se mba zan hemen u henen nyian ser, er mbahenen mban ne i ne ve ityom, ve hide ve va pase er ve ze ve er ityom ne nahan. Ken ityom i Aôndo a ne se, u zan hemen a ityom ne, aluer ka tsombor, aluer ka tom u gomnati, aluer ka tom u party, aluer ka tom u Aôndo a we se, kposo kposo, ka hanma uma u se lu ker, se lu eren, shi se fa ser. Kpa pe se mbua hungwa mbua, se hide se va na account, se na er tom yese hen Aôndo. Nyian ne mbahenen ve hide ve va pase akaa vough vough vough, diabolo gbidye akaa a kasev er ve due ve lu eren tom ne nahan. Nyian ne, se kpaa, er i yile se ken a lu u batisema wese yô, se cii se mba cinin, se va na Aôndo ityom i a we se sha iker, ka kor a we se er se er ve se er ne. Hanma or wese nan ngu a talenti, hanma or wese nan ngu a iwua, hanma or nan ngu a kwagh u Aôndo a we nan sha iker, hanma or nan ngu a tom u Aôndo a we nan er nan er, sha ci u van a mgbe u he u orjighjigh Paulu a ôr kwagh ken Mbagalatia nyian ne. Mgbe u he ne, ka sha ci u van se a mlu, ka sha ci u van se a mdoon, ka sha ci u van se a tartor u Aôndo. Se wa nen iyol, anmgbianev av mba doon ishima ken Kristu, sha ci u pasen akaanem ma Aôndo, sha ci u eren er tom i Aôndo, sha ci u eren ityom i Yesu a we se la. Ken masejime, se cii Aôndo ngu yilan se, er se va pase mban lu a seer ken ityom yese i a we se sha iker la hen a na. Man se pine ken mlu wase u tsombor, se pine ken mlu wase u tom u gomnati, se pine ken mlu wase u tom u party, se pine ken mlu wase u akaa a Aôndo a we se, ki afishi ase kposo kposo, er se er la. Se mbagenev kpishi ka i tsua, ya ven nzughul a ior sha ci u i gema ikun i wase sha iker. Akaa ne cii Aôndo ngu nengen. Man iyange ngi van yô, Aôndo un shon iyol na, una yila se, una kaa er se va pase se ityom yese vough vough, akaa a we se ve se er la, hen ishigh na una ungwa. Man aluer a yila se nyian yô, ka nyi kwagh se fatyô u kaan a na? Mbahenen hide mba ember, ye Aôndo wa ve kwagh, ye ve de tôôn ikpa ga, u tôôn akôv ga, ve de tôôn ngin ga. Mbanzughul nga ve ga sha ci u ve er kwagh u Aôndo a soo er ve er la, nahan ve ember. Se kpaa, pe se ta akaa a taregh ne kera, sha er se ver ishima sha mkaanem ma Aôndo, man se er tom u Aôndo a we se sha iker ne a gba ishima, sha er shighe una va yila se yô, se kpaa se kaa ser, hen ishigh na a ember, i kaa hen ishigh na a ember zwa, man se za hemen u wuese un, man shi ember ken tartor na. Aôndo Ter u hemban agee man u tsôron una rumun yô, a zungwe se mhôônom man a koso mkaanem man ken asema ase ken Kristu wase. Amen. Se sugh Fada Philip Utile sha mkaanem nam hen a vese, nahan lu nen se dedoo saa due u sha. So ne cii.